ka hat lai-in i Topa gam a ding zangkhia lo ding maw? I khangno hun hoihte a bei ma-in i Topa gam a ding zangkhia ve ni. Na pang khawm ni, i Topa gam a ding i hih theihna bangin sem khawm ni. Zing ciang ci kei, zekai mite, na thei lo kalin hong bei ziau ni. Pilna le i siamnate khempeuh Topa minthanna ding zangkhia ve ni. Sep theih loh hun zan hun hong tun ma-in hong it Topa a ding kipiakhia ni. Ma pang khawm ni, i Topa gam a ding i hih theihna bangin sem khawm ni. Zing ciang ci kei, zekai mite, na thei lo kalin hong bei ziau ni. A kimu thei nawn lo hun hong tung ding, a kizon thei nawn lo hun hong tung ding hi. A kimu thei lai-in va zong ni, a nai-a hong om lai va zuan ve ni. Ma pang khawm ni, i Topa gam a ding i hih theihna bangin sem khawm ni. Zing ciang ci kei, zekai mite, na thei lo kalin hong bei ziau ni. I pal lai zai tha a hat lai-in i Topa gam a ding zangkhia lo ding maw? I khangno hun bei ma-in, i Topa gam ading zangkhia ve ni. Na pangkhawm ni, i Topa gam ading, i hih theihna bangin semkhawm ni. Zing ciang ci kei, zekai mite, na thei lo kalin hong bei ziau ding. Amen. Mipite i omna panin ah, inn a omte te le nasepna ban i ngaihna munmun panin ah i lungsim kal khat tawntung Pasian hong kepna mahmah lungngai khawm in ah Topa tungah i ei le kiapna nei ni. Oh, halleluiah, amen. Topa na tate nong sin nong kem a, kal khat sung tawntung Topa thusia lasiate kizama talete pan nong enkhia Topa, nangma hoihnate zingsang nisuak phate nong muhsak zel manin lungdam ngiat ung ei Topa. Oh, nasemte te le Topa, oh, sepna bawlnate nong ompih a tuni Topa, oh, laihcialpite Topa, na mal muak thei kik dingin le Topa kipan kik thei dingin hun hoih hun phate nong pia manin lungdam ngiat ung ei Topa. Oh, tuni a kikhopnate mawksuak lo a Topa, nangma hoihnate musak ngiat worship hun sung tawntung hi ta le Topa, service sung tawntung le Topa, oh, tuni a biakpiakna hun sung tawntung na siangtho hun nong makaih a Topa, kong omnate, inn pana hong ente te le Topa, hih muna na biakinn siangtho sungah om na tate te le Topa, ompih ngiat inla, hong cing kem ngiat in cin na Topa, tuni ka hun le ka vai khempeuh, oh, na khut kong muanhuai suak kong ap hi. Oh, halleluiah, amen. Tu-in ah nisim i nuntakna haksatnate lung, hih news khawng i zak ciangin ah haksatna vive, lungkhamna vive om mate, Topa hopihna nisim in za poh leng, Topa hopihna, Topa tawh kiho den poh leng, nisim in ah ama hoihnate kimu in ah, ama awkhumte za leng lungnuam semsem cin ah, hong hopih aw Topa cin ah Topa tawh kiatna hih la tawh nei khawm ni. Hong hopih aw, hong hopih aw. kiamna bekin nei khawm zenzen i um omna panin a inn pana omte le Topa. Oh, nasepna pana om na hi, hi ciat pi na mun mun pana i lungsim ah na hong hopih in Topa, i haksatna hun sungah nangmah hong kumte mah zong nuam uh, nangmah hopihna hong kumte hong sak in na i lungkhamna khempeuh tuisuak nading na Topa na hong kumte hong guan in, na hong kumte hong sak in. Zan ka ihmutna hi te le ka lo buaina bek a Jesu Khristu na nangmah hong kumte hong sak te ding ci na Topa tua i lungsim tak ka kiamna in. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, amen. Oh, Jesu, nangmah hong kumte sa sa nuam ung ei Topa, amen. Oh, hong hopih aw khat vei lai. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na hong kumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Halleluiah. Tuni-in ah Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta le cin ah tuni-in ah hih la tawh tha la khawm lai ni. Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta leh, na lampi khuamial hang ama nungzui in, na galten hong ne in, a lauhuai hangin, Jesu tawh ton lehteh, kitaci mong kei tonkhawm in, hangtak mai nawn in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in amah Topa in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in, Topa tawh tonkhawm in, na paina peuh ah khuamialna lim sungah lam hong hilh ding hi. Lam hong hilh, amah bangin na lampi, amah bangin na lampi hong tangsak ding. Keukaw gam zong lo no na hong piangsak ding. Tonkhawm in, hangtak mai nawn in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in amah Topa in, na khualzinna lam hong pi ding. Topa tawh tonkhawm na thu khawng a ken. Tawh tonkhawm in na thu tawh hong thupiakna bangin na gamta ding hi. Hong sawlna bangbangin amah tha muang hi. Amen. Jesu nung na zuih leh na khial ngei kei ding. Tonkhawm in, hangtak mai nawn in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in amah Topa in, na khualzinna lam hong pi ding. Tonkhawm in, tonkhawm in, hangtak mai nawn, na tha hong khauhsak, na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in amah Topa in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Amen. Nisim i nuntakna Topa maipha mah kimu nuam takin ah Topa tua, Topa maipha kimu nuam takin Topa na maipha ka pil man hong tonpih hi lecin hih ciang tung ding kei ning ci-in ah nisim i nuntaknate Topa thuphate ngaihsun in ah Topa hong piak thuphate ngaihsun hi la lungngai khawm in ah hi la tawh khat vei kiamna nei lai ni. Sanggamte i Topa nong tonpih lo hi leh hih ciang dinmun kitung lo ding ci-in ah i lungsim tawh Topa hoihnate lungngai khawm. Ka pilman hong tonpih hi lecin khat vei lai. Ka pilman hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi. Ka siamman hong tonpih lecin Topa, kei sang a siam zaw tampi om hi. Hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om hi. Mite muhna zahtak cing lo. Mite muhna a zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nil ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui luang. Nong hehpihna guntui luang. A khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka hoih man hong tonpih lecin. Ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi. Ka hauh man hong tonpih hi lecin, kei sang hau zaw tampi om e, Topa. Lungdam ung ei Topa, nisim nong tonpihnate hang. Om e, mite muhna. Mite muhna a zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nil ka hai nong dim. Nong hehpihna guntui luang. Nong hehpihna guntui luang. A khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuamah neng liam zo kei. Na laptote kuamah neng liam zo kei. Na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna guntui luang Topa. Nong hehpihna guntui luang. A khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuamah neng liam zo kei. Na laptote kuamah neng liam zo kei. Na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Aw Topa aw, hih ciang nong tonpih man lungdam liat ung ei Topa. Aw, nek le dawn ding nei lo tampi om kawmkal ah na ta teng Topa, nisim a nek le dawn ding sila teng ding nong guat man lungdam ung ei Topa. Hong lamsang den nangmah kong neih khak manin lungdam liat ung ei. Khat vei lai sa khawm in ah, nong hehpihna guntui luang Topa ci-in ah khat vei lungsim tawh sa khawm lai ni. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuamah neng niam zo kei. Na laptote kuamah neng niam zo kei. Na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. It tham ding kilawm kei mah ta leng nong itna zing suah bang nong thak suahsak zel man lungdam liat ung ei Topa. Tuni Topa aw, na man aw, worship sung tawntung na makaih man lungdam liat ung ei Topa. Ka hun neih lai khempeuhte uh koma geelna sang nangma tonpihna tawh nong kalsuanpih a nong gualzawhpih ngiat ding uh ding ka Topa Jesu khat bek min suang kong ngen hi. May kha 24 ni, 2019. Online ciampi i bawl zawh a zan 18na hi ta in ah, tu ciangciang gualzawhpi a hong tonpih a hoih i biak Jesu in ah minthanna vangliatna khempeuh tang ta hen. Tuni takin ah Pasian sungah i khamuan semsem theihna ding, zetna namcin, puk theihna, upna kiam theihna, kha lam i lawpna pan lawp lohna lamah hong kai thei zetna tuamtuamte khempeuh i do zawhna dingin ah Pasian in ama thu, ama thu siangtho i mai-ah sim theih dingin ah hong pia in, tuate tuni takin ah lungngai khawm in ah Pasian thu sungah tha la khawm dingin ah Jesu Khazih min tawh a thakin ah hong zawn phapha ing. Tua hi in ah tuni takin ah bang thu kikum khawm dingin ah hong kiging ka hiam cih leh Doctrine of the Bible, Lai Siangtho thu laigil cih tua kikum khawm ding hi hang. Doctrine of the Bible le Bible doctrine kibang lo hi. Bible doctrine sungah doctrine tampi tak om in ah, Pasian khat thu ahi zongin, vantungmite thu ahi zongin, mawhna thu, gupkhiatna thu, mailam thu piang ding thu, pawlpi thu cih bangin ah doctrine tampi tak Bible doctrine sungah om hi. Ahi zongin ah Bible doctrines hi lo zaw in ah Doctrine of the Bible cih pen gen khawm ding hi hang. Doctrine of the Bible cih tak ciangin ah Lai Siangtho liuleu ngiat tua kikum khawm in ah Lai Siangtho Pasian in ah bangci bangin ah mihingte khut sungah ama thu hong gen a, hong gen thute bangci bangin kiciamteh a, tua ama mi siangthote i gen thute bang hangin ah Lai Siangtho kici hiam cih thute bel gen ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho bu tu hun in ah gelh leng om thei lai ding hiam? Tu hun ah kamsang tuamtuamte gen Lai Siangtho bangin ah kizang thei ding hiam cihte zong gen khawm ding hi hang. Tuni takin bang gen khawm lai ding hiam cih leh, leitungah upna tuamtuam Khristiante sungah hong pianna pawlpi tampi tak bang hangin piang hiam? Bang hangin ah Khristiante sungah upna Lai Siangtho khat zang veve, Lai Siangtho khat tawikhawm veve, bang hangin ah upna tampi tak hong piang thei hiam cihte zong gen khawm ding hi hang. A masa penpen in ah Lai Siangtho mun nih simna nei masa ni. I sim masak dingin ah Luka Lai Siangtho a lian 24, a neu 44 pan 45 ciang sim ni. Luka Lai Siangtho a lian 24, a neu 44 pan 45 ciang. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Tu-a thupiang khempeuh pen note tawh kong omkhop lai-a ka gengen thute mah ahi hi. Mosi thukham laibu sung, kamsangte laibu sung le Late sungah a kigelh thu khempeuh a tung ding ahi hi," a ci hi. Tua ciangin Lai Siangtho sung thu a theihna dingun a lungsim sung uh honsak a, a neu 46 ah, amaute kiangah, "Khrih in sihna thuakin a ni thum ni-in sihna panin hing kik ding hi. Amaute lungsim Lai Siangtho a theihna in a honsak hi," ci hi. Jesu kammal hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah Timote nihna a lian 3, a neu 16, 17. Timote nihna a lian 3 a neu 15na pan hong sim ning aw. Khrih Jesu upna hangin hotkhiatna a hong ngahsak thei ding pilna a hong pia Lai Siangtho pen na neu tunga kipanin a theihsa na hihna thu zong na theihsa thu mah ahi hi. Pasian na a sem mite micing tak hi-in na hoih namkim a sep theihna dingun Lai Siangtho pen Pasian humop hi a, thuman thutak hilhna ding, a khialte taina ding, a man lote a manin puahna ding, a manin nuntak theihna ding, thuhilhna dingin a manpha mahmah ahi hi. I Lai Siangtho simna khempeuh Topa'n i tanciat adingin thupha hong piaksak ta hen. Tuni takin ah i sinkhop ding, i ngaihkhop ding thu pen nakpi takin ah a manpha mahmah, a diakdiakin ah thu um mite adingin manpha hi. Thu a um nai lo, Khazih thu a thei nai lo, gupkhiatna thu a thei nai lote tungah gen dingin bel hoih masa pen khin kei in, ahi hang gupkhiatna a sang thei khin, Topa thei khin, Lai Siangtho a sim thei khin mite adingin nakpi takin ah tuni tak i thugen manpha mahmah ding hi ci-in ah a masa in ah gen nuam hi hang. Tua in ah Doctrine of the Bible i thulu tawh kisai in ah, doctrine cih pen ei lai hi lo mate, Mang lai i zat hi in ah, khat veivei i Khristian sungah, Tapidaw sungah, ei pau ahi lo i zat tam thei peuhmah hi ve. Latin pau bang i siam luat loh hanga Latin pau i zat ziauziau tam peuhmah, gentehna in Calvary cih khawng bang pen Mang lai zong hi loin, Latin kammal hi in ah en zang ziauziau, a khiatna la thei mahmah mate. Tua khit tak ciang mission cih khawng, rapture cih khawng ei pau hi lo, Mang pau zong hi lo, Latin pau hi in. Tua mah bangin ah doctrine cih a khiatna pen bang hiam cih leh, thu khatpeuh beltaka ngaihsun, beltaka thu khatpeuh thuktaka sin, thukkan mahmah cih pen doctrine a khiatna hi. Tua leh tuni tak a i thulu Doctrine of the Bible i cih tak ciangin ah, hih Lai Siangtho i cihcih Piancil pan Mangmuhna bu 66te Lai Siangtho i cihcih, tuate thu beltaka genna cih hi in ah, tuni in ah i zat tantan hun sungah beltakin ah Lai Siangtho thu a gen ding hi hang. Dena ka gensa mah bangin Bible doctrine i cih ciangin bel hih Lai Siangtho sunga doctrine tampi, doctrine tuamtuam tampi omte Bible doctrine, Bible doctrines kici hi. Tua in ah hih Lai Siangtho Pasian i humop ci-a, dena Timote a lian 2 a neu 16na ah i sim mah bangin ah, Pasian humop Lai Siangtho i cih theihna pen bang hiam cih leh, nam thum in ah gen nuam hang in ah, hih Lai Siangtho pen a nungta Pasian thu i cih pen a masa pen gen nuam ing. A masa pen i gen bang, a nungta Pasian thu hi, the living word of God. A nungta Pasian thu. Pasian thu ahih nak leh nungta lo cih bang om lo. Pasian thu cih tak ciang bang, thuman thutak cihna hi ve. Pasian thu sungah a vomte vom, a kangte kang, ahih kei leh Lai Siangtho kammal zang ni ci leng, thuman pen thuman hi. Thuman lo pen thuman lo hi. Hih pen Satan ahi. Hih pen Satan thu ahi hi. Hih pen Satan khemna hi ci-in Pasian thu sungah Satan thu bang tam veipi tak kigelh kha hi. Pasian thu sungah pen nuntakna liauliau pen Pasian thu hi lo hi. Sihna thu zong pha hi. I Lai Siangtho a nihna ah bang dan gen nuam ka hiam cih leh, hopihna Pasian thu hi. The spoken word of God. Pasian in hong hopihna ngiat, ama thuman pha mahmah i mai-a Pasian hong koih. Leitung kumpi mi minthang US kumpite in ah bang na gen uh hiam cih leh, Pasian hong piak letsong a kimu theite lakah Lai Siangtho pen letsong lian mahmah khat hi ci-in ah mipilte in gen uh hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah hong hopihna kammal ahih manin ah hih Lai Siangtho tawh a kilehbulh a genkha a om a leh up loh ding cihna hi pah hi. Hih Lai Siangtho sung thu tawh a kilehbulh thusuak nei om a leh san loh ding, up loh ding, zuih loh ding cihna hi a. Hih Lai Siangtho tawh a kilehbulh thuhilhna, gupkhiatna hi ci ahi zongin bang thu bang la peuh hong gen om a leh up loh ding cihna hi a. Bang hang hiam cih leh hih i mai-a Lai Siangtho pen Pasian hong hopihna ama thuman thutak hi ci-in ah the spoken word of God ahi hi. A thumna ah hih Lai Siangtho pen a kigelh Pasian thu hi, the written word of God. Pasian thu hi mah ei, Pasian thu tampi tak zong thei, ei theih loh thu zong tampi tak thei. Ahi zong Pasian in ah eite a dingin ah amah i theihna ding, gupkhiatna i ngahna dingin ah a kicing takin ah hih sungah hong gelhsak a, Mate Lai Siangtho sungah leitung vantung hih na muhna khempeuhte a mangthang ding ahi zongin ah keima thu zot khat, ei Lai Siangthote bel sutvom neu khat a ci zong om in ah, original te bel zot khat ci-in zot a khiatna a dang hi kei in ah, Hebrew lai mal ah Aleph panin ah ei ABC dan le A pan Z kikal ah laimal neu penpen zot hi na ci a, a koi neu mahmah khat hi in, tua sutvom no laimal neu penpen nangawn a mangthang kei ding hi ci mate. Hih Lai Siangtho sungah kipuahphatna ahi zong khat vei Revised Standard Version ci a, version tuamtuam a om phial zong Pasian nang le kei hong hopihna dingin, nang amah i theihtheihna ding le ama gupkhiatna i san theihna dingin ah a kicing takin ah mipilte i lakkhiat zawh loh dingin, mipilte in ah hih thuman thutak a selbo theih lohna dingin ah Pasian ama humop ahih manin ah kem in ah hih pen the written word of God hi cihna ka gen nuam hi. Tua in ah Lai Siangtho pen Thuciam Lui le Thukhun Thak in ah kikhen hi. Ei Lai Siangtho ah a khen dan pen ka lungsim tawh kituak peuhmah in Lai Siangtho hong lette tungah zong nakpi takin ka lungdam in ah Thuciam Lui le Thukhun Thak ci-in ah hong khen uh hi. Tua pen i Lai Siangtho khempeuh a bulpi, a kingakna bulpi pen Hebrew-te, Jewish-te, Israel-te i Lai Siangtho pan ci leng kikhial lo hi. Thukhun Lui pen Hebrew Lai Siangtho ah, Judaism-te Lai Siangtho ah ci ni ei, khenpi thumin khen uh hi. Khenpi thumin khen uh in ah, a vek khempeuh in ah bu 24 Thuciam Lui amau suah uh hi. En bel 39 suah hi veng maw. Amau pen bu 24 ci uh in ah, a masa in ah khen thum lakah a masa pen Thukham Laibu ci-in ah Torah zong ci-in, tua Thukham Laibu pen a diakdiak amau Lai Siangtho, Pasian humop Lai Siangtho phadiak dingin ah ngaihsun uh hi. Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna, Thuhilhkikna, Mosi Laibu bu nga teng pen Torah zong ci-in ah, hih teng pen Pasian i humop phadiak ding zong a ngaihsun zong om in ah, tua pen Thukham Laibu ci hi. A khenpi nihna bu giat in khen un ah, tua pen kamsangte ci ziau uh hi. Tua kamsangte sungah amau i khenna ah, ei Khristiante khen dan tawh kibang lo maw, Hebrew-te khen dan le. Amau Hebrew-te khenna ah Joshua tawh Thukhente, Samuel, Samuel pen amau a masa nihna nei lo, Samuel hi ziau in ah, kumpite zong a masa nihna nei lo in ah, kumpite hi ziau in ah. Tua khit tak ciang ah Isaiah, Jeremiah, Ezekiel le kamsang neu 12te zong amau 12 a khen tuam lo, the 12 ci ziau uh hi. Tua ahih manin ah bu giat pha hi kamsangte amau i hi in ah. Tua khit tak ciang ah poetry, ahih kei leh writings ci-in ah tua late zong ci mai ni in ah. Tua tengah pen amau bu 11 suah uh in ah, Late, Paunak, Job, tua khit ciang Solomon la, Ruth, Kahla, Esther, Thuhilhsia, tua khit tak ciang a khang tangthu, Daniel cihte pen amau writings ah na na hel ci ciat uh hi, bu 11 maw. Tua khit tak ciangin ah, hih teng khempeuh pen thukhun lui hi in ah, thuciam lui hi in, Jesu Pasian pen mihing bangin ah hong pai in ah, leitungah na hong sem. Leitungah na hong sem in ah, kum 3 le lang sung bang nungzui bang nei, nungzui 12 nei in, 5000te bangin na na zui ngei in ah, 500te bang na na zui ngei in ah, kum 3 le a lang sung a phak, kum 3 le a lang sung ama nasep hun sung in ah Jesu a nasep a kipan a van kah dongin ah thukhun thak kigelh nai lo hi. AD 33 kum in ah Pentecost pawi ni tak ciangin ah Kha Siangtho hong kibuak in ah thu um mite Kha Siangtho tawh hong kidim uh a, tua Kha Siangtho tawh a kidim khit uh kum 12 khit ciang zong thukhun thak bangmah kigelh nai lo hi. Jesu in bang ci hiam cih leh Lai Siangtho simna, Luka a lian 24, a neu 45na, Jesu in amaute lungsim honsak a ci, Lai Siangtho a theihna ding uh leh Jesu in ah amau tawh omkhop lai-a a gengen thute a theihsiam theihna dingun a lungsim uh honsak hi. A lungsim uh honsak masiah pen nungzuite in ah Jesu thugente tel zo mahmah lo, telsiam thei mahmah lo, a thugente gen lo, a Jesu mahmah zong theikhial den ah, telkhial den in ah, khat veivei sikha a sak hun uh zong om ei. A thugen khit lim, tua na thugen a khiatna bang hiam, tua gentehna na gen pen bang a hiam? Mate lian 13na, hih gentehna na gen den pen gentehna lo tawh thu kigen thei lo hiam? A khiatna hong gen in ci-in ah dong thei zel uh hi. Pentecost pawi in Kha Siangtho tawh a kidim tak uh ciangin ah, Johan a lian 16, a neu 12 a genna tangtung hi lo dia. Tu-in hong gen lai leng ci ve maw, a sih ma-in ah, tu-in thu hong gengen leng note a ding tam lua ta hi. Vantung panin Kha Siangtho hong kumsuk ding a, Kha Siangtho tawh na kidim tak uh ciangin ah, Kha Siangtho in kong gensa thu khempeuh a man in ah hong hilh ding hi, a cih mah bangin, Pentecost ni a kipan in ah Kha Siangtho tawh a kidim tak uh ciangin ah Jesu i nasep sa, Jesu i thugen le Jesu mahmah kua hiam cih hong tel uh in ah, hong theisiang uh in ah, Lai Siangtho lui a, thuciam lui a thugen khempeuh nangawn zong a khiatna, a deihna hong thei ta uh ahih manin ah, Kha Siangtho pen i theih loh thute hong hilh ding a Jesu in ah hong piak ahihna kilang hi. Nungzuite in ah a theihna uh, Jesu a muh dan uh, Jesu a up dan uh pen man thei lo ahih manin, Jesu a sih masiah na lamdang a bawl hun ah, thu a gen hun ah, a nungzuite kiang le Israel mite kiangah, cina damsakte tungah, keimah in ah Khazih ka hih lam kuamah kiangah na gen peuhmah kei un, ci-in ah kham zelzel hi, phal het lo hi. Ahi zongin amaute lungsim Lai Siangtho a theihna dingin ah a honsak khit tak ciangin, vantung panin vangliatna Jerusalem ah na ngak unla, vantung panin vangliatna na ngah khit tak uh ciangin mawh kimaisakna le lungdamna thu Jerusalem pan kihilh ding hi, ci-a, tua Jerusalem pan a kihilh ding pen leitung khempeuh ah vak kawikawi in na hilh ding uh hi, ci ta hi. A sih ma-in ah kuama tungah na gen kei un, ci ahi ve. A sih khit ciang Kha Siangtho tawh na kingah, Kha Siangtho na ngah khit tak uh ciangin ah mi khempeuh, leitung khempeuh ah nam khempeuhte tungah na hilh ding uh hi, ci hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i theih masiah, ahih kei leh Lai Siangtho i theihna dingin Kha Siangtho i neih masiah Jesu pen kua hiam cih gen ding hong kiphal lo hi. Kha Siangtho a ngah khit zawh, pawlpi a kiphut khit zawh, AD 33 kum a kiphut in a ngaihsun lehang, Thukhun Thak a gelh masa penpen James, Jesu i sanggampa, Judah sanggampa James in ah, James laikhak hong gelh masa penpen a, tua pen AD 45 kum kici hi. Tua khit tak ciangin ah Paul in ah Galati Lai Siangtho lian, sorry, Galati Lai Siangtho hong gelh, Galati laikhak hong gelh in ah, a khatveina khualzin a man khit tak ciangin ah Galati gam sunga pawlpi a dinna thute ahi zongin, tua tak ciangin ah Jewish Christian te i muhdan ahi zongin ah, sawltak Peter tawh kimuhdan ahi zong hong gelhkhia a, tua pen AD 49 kum hi kici in ah, Jerusalem Council AD 50 ma deuh hi kici hi. Gospel bu lite bang taktak pen AD 52 le 62 kikal ah a kigelh pan hi. Pawlpi a din khit zawh kum 20 khit ciang a kigelh pan ahi. Lamdang peuhmah. Mate, Marku, Luka, Johan, Johan bang taktak AD 90 ciang a gelh pan hi lai hi. Mate, Marku, Luka te bangin AD 60 kim a a gelh tak uh ciangah Jesu si kivui a thawhkik zawh kum 20, kum 30 huam sungah a gelh pan hi in, ei bang hi leng ka lai sem ho mangngilh huai tai ve maw, zani a thupiangte nangawn zong ngaihsunsun in ah, zani zingsang lam bang hi ka ia cia, diary at ciang bang ngaihsun tautau in kha veve bang at khial in zing ciangah edit kik mate. Zani ka gelh pen man kei vaw ci-in kimangngilh zel mate, forgetful, mangngilh pahpah. A iang a Kha Siangtho nasepna cih pen a kum bangzah takin kihal phial mah ta se leh khial het loin hong gelh uh a, Jesu nasepna gospel te cih i muh theihna tua hang hi. Gospel te a kigelh ma-in ah pawlpi na ding khin zo-in, thu um mite Jesu min tawh tuiphum khin zo-in, Kha Siangtho ngah in kamtuam pau khin zo hi. Gospel te a kigelh nai lo hi. Thu um mite Jesu min tawh tuiphum khin lai hi. Tua tak ciangin a Lai Siangtho Thukhun Thak teng a vekin a bu 27 te kigelh khin ci phot ni ei. AD 90 kum tak ciangin a Jamnia Council a kici Khristian te in ah Lai Siangtho lui pen pulpit ah sim dingin ah bangteng hoih ding hiam ci-in ah council nasia takin Jamnia khuapi ah hong nei uh in ah Lai Siangtho lui bu 39 tua i sim thei. Tua teng pen pulpit tungah sim hi hen. Pasian thu um, Jesu Khazih a um mite in ah Lai Siangtho lui bu 39 tawi hen ci-in ah hong kipsak uh a, i Lai Siangtho lui Piancil pan Malakhi ciang bu 39 pen bang kumin hong kipsak uh hiam cih leh Jamnia Council AD 90 kumin ah hong kipsak uh hi. Thukhun Thak ah, taito suak ni, Thukhun Thak tak ciangin ah a kigelh masa penpen i gensa mah bang James laikhak hi in ah AD 45 pawl hi. A kigelh nunung penpen, tua i tawi kigelh nunung penpen Mangmuhna Lai Siangtho hi in ah tua pen AD 90 kim, 92, 93 kum kim hi in ah a vek a kigawm 27 i cih theihna pen bang hang hiam cih leh Carthage Council ci-in ah AD 397 tak ciangin ah Carthage khuapi ah Khristian te hong kikaikhawm in ah bang hih bang laibu teng taktak pulpit ah sim leng hoih ding hiam cih etcianna hong nei uh hi. Bang hangah tua dan a etcianna hong nei uh hiam cih leh lai kigelh hong tam mahmah ta in ah Christian Church Fathers te ahi zongin ah gentehna in ah sawltak Paul tawh kikhawl Barnabas cih ahi zongin, tua tak ciangin ah i Johan i a nungzuite, a Polycarp te, Ignatius te cih bang pian ahi zongin, Roma bishop semte cih bang pian ahi zongin ah lai gelh thei Khristian cu hong tam mahmah in ah Tua Church Fathers te i thugelh dan le Gospel te ahi zongin sawltak Paulu te thugelh dan, Lai Siangtho gelh dan tampi a kibat lohna hong om tak ciangin ah, tua teng khempeuh mah tuni takin gen man lo ding tak ciang, buaina om tak ciangin ah, Lai Siangtho pen bangteng hiam, pulpit tungah simtak bangteng taktak hi leh hoih ding hiam cih sitsina, testna, qualification enna nam li hong nei khia uh hi. Carthage Council ah. Khatna, Apostolic City. Hih thukhun takah a kigelh pen sawltakte i gelh hiam khatna. Ahih kei leh sawltakte i gelh ahih kei leh zong tua laigelhpa pen sawltakte tawh kikhawlkhawm hiam, sawltakte theihpih mi ahi hiam cih hoih takin ah hong belsit tak uh ciangin ah, a masa penpen Apostolic City, sawltakte gelh maw, amau theihpih tawh a kigelh mah hiam cih khatna hong sittel uh hi. A nihna, acceptance in ah, tua a kigelh, Jesu thu ahi zong lungdamna thu a kigelh pen pawlpi khempeuh in ah Pasian hopihna mah bangin ah a na letkhan khin uh hiam? Aw, hih Lai Siangtho simtak mai, Lai Siangtho kician hi mai ci-in ah pawlpite in ah Lai Siangtho bangin a pom thei uh hiam, a sang thei uh hiam cih na sittel uh hi. Tua tak ciangin ah a thumna, content. Content cih tak ciangin ah a sunga thute tawh kisai-in lai kigelh dangte tawh, ahih kei leh thuciam luite tawh a kituhkalhna, a kilehbulhna om hiam cih hoih takin ah hong sittel uh hi. A lina, inspiration. Hih lai kigelhte pen Pasian humop ahihna le hih lai kigelhte tungtawn Kha Siangtho hopihna a om thei ding nam ahi hiam? Ci-in ah hih thu li, khatna sawltakte i gelh maw, amau i theihpih maw? A nihna ah pawlpi khempeuh in hoih takin na pom thei kim hiam? A thumna ah Lai Siangtho tuamtuam dangte, ci mai thuciam luite le gentehna sawltak Paulu gelh le Gospel-te a kitukalh maw, kitukalh lo hiam cih hoih tak hong en uh hi. A lina ah Pasian hopihna hihte tungtawn a om thei ding nam mah hiam cih hoih tak, hih thu li teng tawh hong sittel tak uh ciangin ah bu 27 pen pulpit tungah simtak hong hi hen, Pasian humop hi ding hi ci-in ah Carthage Council 397 in ah Lai Siangtho kipsakna hong nei uh a, tua kipanin ah thuciam thak bu 27 hong hi-in, Jamnia Council ah, Jamnia Council AD 90 kum a thuciam lui bu 39, tua tawh gawmkhawm in ah thuciam lui le thuciam thak i khut sung i neihna tua hang hi. Hih ci dan ah hong gen beh leng, bang hangin Apocrypha-te i Lai Siangtho sungah kihel lo hiam cih leh, den ah canonicity of the Bible, canonical books a kici, tua banga sitsina, sittelna nam lite ah Apocrypha-te pass zo lo hi. Bang hanga Apocrypha pen bu 14 hi-in ah, tua bu 14 sung i sim tak ciangin Lai Siangtho bu dangte tawh a kitukalhna doctrine tampi tak om hi. Gentehna, purgatory, misite i sih khit tak ciangin ah vantung a kipai pah lo in, hell khuk zong kitung pah lo in, misi kikholhkhopna om a, tua kikholhkhawm mite pen a dam lai mite in thu ngetsak leh second chance, a nih veina suahtakna nei thei lai, a sih khit nangawn ciang a kha dingin ah thu um mite in thu ngetsak leh vantung gam tung thei lai hi, a tung lo ding khat nangawn zong cihte Apocrypha sungah om hi. Misite a dingin ah kituiphumna cih khawng, Bell and Dragon laibu bang pen, Bell and Dragon i cih pen Daniel le gulpi kidona hi. Tua Bell and Dragon hoih tak i sim tak ciangin Daniel Lai Siangtho tawh a kitukalhna tampi tak om hi. Tua ahih manin ah bek tham lo in ah content i cihte, cihnate sungah a laigelh, a gelhpa kician lo, a gelh kum kician lo. Apocrypha pawlkhatte, tua pa a gelh kua hi tam i gen ding om lo. Bang kum a kigelh, i gelh ding, i gen ding om lo. Tua ahih manin ah hih sittelna sawm nam lite ah pass zo lo hi Apocrypha. Apocrypha khit ah zong Pseudepigrapha cih om lai hi, bu sagihte. Tuate pen a zaw deuh in ah sawltakpite a sih khit ciangah Church Fathers te le dena Barnabas ka cih, tuate pawl i gelh hi a, a dang Lai Siangthote tawh a kitukalhna le tua khit tak ciang a gelhpa kician lo in ah, a khuanunga Barnabas laite bang, Epistles of Barnabas te bang ahih leh ama gelh ding zong upmawh huai, tua tak ciang a nunga kipuahpha hi ding in zong upmawh huai cih dan ah om nemnum ahih manin ah, hih canonicity of the Bible ah pass zo lo ahih manin ah, Apocrypha laibu ahi zongin, Pseudepigrapha i cihte zong i Lai Siangtho sungah kihel lohna tua hang hi. Bangteng hi leh Carthage Council 397 kum tak ciang a Thukhun Thak bu 27 ahihna hong kipsak uh hi. Upna tampi a pian theihna, Lai Siangtho tun a vekin ah bu 66 i khut sungah tawi hi hang. Thu-um khempeuh, pawlpi khempeuh in ah i Lai Siangtho tawi kibang hi. Hih Lai Siangtho khat tawi napi hangin bang hang pawlpi hih zah takah a tampi tak hong piang thei? Pawlpi khat sung nangawn ah zong bang hanga sia khat le sia khat a gen dan uh zong kibang lo a om thei cih thu gen khawm ni. Tua pen tom gen ni ci leng Lai Siangtho i khiat dan kibang lo cihna hi. Interpretation of the Bible i cihcih pen tua pen nam tampi ah i lak man ahi hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a kigelh masak hun lai-in ah scroll ci-in ah savun tungah na gelh uh hi. Thubelkante na gen tak uh ciangin ah Sawltak Lai Siangtho, Luka Lai Siangtho i cihte khawng bang pen a savun pen pi 30 le pi 3 bang sau ci ve, sauna. Tua tak ciangah a zaina pen pi 3 pan pi 6 banga zaina, a sauna pi 30 thum bang sau ahih tak cianga Sawltak Lai Siangtho bekbek pen mi cidam mahmah pasal li in ah a zawn nangawn zong sikhop mahmah dan uh hi. Gik mahmah, savun tung hi mawkin sau mahmah. Sah mahmah i ci, ei laidal dan hi lo ahih cianga. Tua ahih manin a thu-um mi pawlpite in ah Lai Siangtho bup, bu 66 pawlpi khat in a neih zawh ding haksa mahmah a. Kolose Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, Sawltak Paul in ah Laodicea pawlpi mite ka laikhak, amau a sim khit tak ciangin no zong na sim hamtang un. Hih kong laikhak, Kolose laikhak pen na sim khit tak uh ciangin ah Laodicea pawlpite zong na simsak un, ci hi. Bu 27 khat a nei zo lo in ah bu khat bu khat in nei uh hi. Tun en i mai-a bu 66 i sim theih ziau pen a hampha mahmah hi hang. Tua ahih manin ah lai a gelhcil un ah, original a gelhcil laitak un ah Hebia bang, Lai Siangtho lui bang pen vowels khat zong om lo hi. Manglai in vowels bangteng hi ding? Bangteng hi ding? A, E, I, O, U ahi ve maw? A, E, I, O, U om lo a, lai kisim thei lo. Ka min Suan Za Khup in ah S, U, A om kei leh, a U le A om kei leh, S le N bek kisim thei lo hi. A hiang Hebia Lai Siangtho pen consonant vive tawh kigelh in ah vowels aw suak A, E, I, U om lo in kigelh mitmet in ah kizom mitmet lai hi. Tulaitak i Lai Siangtho bang a lian, a neu, a thulu cih khawng om in, tua original laite pen a lian cih bang om lo, a neu cih bang om lo, a thulu cih bang om lo, consonant vive tawh kigelh in ah. Tua ahih tak cianga Judaism te in Israel te hun sungah ahi zongin lai theite a kicihna pen bang hang hiam cih leh, tua Lai Siangtho a sim ding ngiat a, a kipumpiak, a nuntakna khempeuh a pia, tua dinga pilna a zong a tuama nei ahih manin ah mi khempeuh Lai Siangtho sim theih ding zong hi lo ahih manin simsak lo uh hi. Khatna. A nihna ah mi khat, layman khat in ah, lai thei lo khat in ah Lai Siangtho simin ama ut bangin a khiatna gen leh upna tampi tak kipaikhial ding ahih manin ah ci-in ah mi khempeuh Lai Siangtho sim ding phal lo hi. Tua pen i sanggam pawlpi RC ten tu dong in ah zang, tu dong ci mai ni in ah, hong zang suak uh hi. Ahi zong Pope John Paul ka gen khelh kei leh, ka gen khelh leh la, a sawt lo, tunai modern period 19th century khawng panin ah mite i sim theih dingin ah phal pan uh hi RC sungah. Tua hi kei leh Pope in ah, Vatican panin ah kum khat sung Lai Siangtho sim ding calendar in bawlsak in ah cih bangin ah om hi. Tua pen a taktakin amau Israel-te ngeina hoih khat a zui hi bilbel hi a langkhat pan. Tua ahih manin ah ka gen nop bang om hiam cih leh Lai Siangtho khat bek zangin ah pawlpi tampi pian theihna hi ah manuscripts pawlkhatte tung pan gentehna zang ding hi hang. Mate pen Mangmuhna ciang bu 27 kiciamteh khinta, kikipsak khinta. Tua panin ah hong teisawnte uh pen manuscripts kici in ah, tua tak ciangin ah, version cih a tuamtuam hong piangsuk hi. Manuscripts tampite sung panin uncial manuscript a kici gentehna hong gen nuam ing. Uncial manuscript a kici pen a dang hi lo in ah, laimal khempeuh a gol vive gelhna hi. A bang le a neu kizang vet lo, a gol vive a kigelh pen uncial manuscript kici hi. A neu vive kigelh manuscript om leuleu tua pen minuscule manuscript kici, tua pen a gol kizang vet lo, a neu vive a kizang gai hi. Gentehna in Topa bang T gol, T neu cih ding om lo. A vek a, uncial le a vek a gol a kigelh, a neu le neu a kigelh mawk ahih tak ciang a Lai Siangtho let dan pen tua tungtawn hong let dan uh tungtawn a upna tampi tak hong piangkhia hi. Uncial manuscript sung panin ah PowerPoint thute in zong hong huh in cin, hong huh theih ding zong lam en ing in ah. Hih tengah GODISNOWHERE. Tuni tak PowerPoint dingin ah nambat 5na maw. Hih pen original danin a ngaihsun ni, original bel hi lo in ah gentehna ka zat hi. Original pen bang hiam cih leh GODISNOWHERE hi in ah, tua pen uncial manuscript ah a vek in ah wording kikhen lo in ah a vek a kizom mitmet hi, a gol vive a kigelh zaw lai. Tua pen thu-um mi, pawlpi mi, siate in ah, mipilte in ah hong hih uh tak ciangin ah nam thum in ah tua original pen hong khen uh hi. Nambat khatna, hih pen ka gentehna hi maw. Nambat khatna, tua original mal kua maw, khat, guk, kua, 12, mal 12 pen a vek a a laimal khat zong pelem lo, kibehlap om lo, lakhet om lo in ah hong hih tak ciangin ah nambat khatna, God is nowhere ci hong suak hi. God is nowhere ci a khiatna bang, omna a nei lo Pasian. Pasian bel om hi leh kilawm a, a hang a omna mun nei lo cih a khiatna hong suak uh hi. A nihna in ah tunga original teng mah hong lak kik tak ciangin ah, God is nowhere. NOWHERE hong zom in ah, tua a khiatna pen bang hiam cih leh a om lo Pasian cih hong suak uh hi. A om lo Pasian, Pasian om lo cihna maw. A tunga bel Pasian om in ah, a hang a Pasian dan bel om in cin, a hang a omna mun nei lo. A nihna, Pasian a om a om lo, a om lo Pasian hi cih hong suak uh hi. A thumna in ah original kammal teng mah hong zang in ah, God is now here. Pasian pen hiah om hi. Hih lai munah om Pasian hi cih hong suak uh hi. Hih teng thum ah original kammal a vekin ah zang uh hi. Paikhiat zong nei lo, behlap zong nei lo, lakkhiat zong nei lo. Ahi zongin ah khiatna nam thum dong khiat tak uh ciangin ah a vek a khiatna khat zong kibang lo in ah kigamla mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian thu pen Lai Siangtho khat bek ahi zenzen hangin ah a khiaten i khiat dan a kibat loh tak ciangin ah upna tampi, pawlpi tampi hong piang hi. Masoretes a kici Hebrew scholars, Hebrew lai a siam mahmah honkhat in ah bangbang ahi zongin ah hih dan in ah baih kei lo mahmah in ah consonant vive tawh lai kigelh cih pen piang thei mahmah kei in. Comma cih khawng om bek leh tuamtuam, tua dan om leh, i upna ahi zong i gen dan nuam tuam deh ciang ci-in ah AD 500 kim pawl in ah 500 le 600 kikal in ah Masoretes cih Hebrew scholars te in ah Hebrew Lai Siangtho pen a vowels hong thun in ah Hebrew Lai Siangtho vowels i neih pen AD 500 khit ciang hi pan hi. Tua ma peuhmah consonant om lo hi. Pawlkhatten Yahweh, YHWH, tua bek sa uh hi. Tua bek hi lo hi. A dang laite nangawn zong vowels om lo ahih manin haksa mahmah a, Masoretes te in ah, Hebrew scholars te in AD 500 kim tak ciang ah vowels hong thuah in ah, tua kipan Lai Siangtho a vowels a nei i suak a, gentehna in ah Yahweh, Jehovah cih kammal i zat cilna pen AD 500 pan ahi hi. A sim theih dinga hong laih uh cihna hi, hong puahpha uh cihna hi. Tua le tu in ah i Lai Siangtho pen a tuam phadiak ahihna gen ding hi hang. Lai Siangtho, i Lai Siangtho pen a tuam phadiak ahihna. Leitungah the best seller zong kici. Laibu kibawl khempeuh lakah a upa penpen, a lui penpen, ahi zongin ah tu ciang dong a kikhawng penpen hong suak hi. Tua in ah the uniqueness of the Bible, Lai Siangtho pen a tuam phadiak ahihna. Khatna, Pasian hong kilakna, a kiciaptehna hi. Revelation. Pasian kilak khengiat. Tua Pasian hong kilaknate kiciamteh kei leh lah om lo ding. Pasian hong kilakkhiatnate, Pasian leitungah hong hawhnate zong, a mi siangthote tungah a thugennate zongin, Satan tungah a thukhennate zongin, leitung mimawhte tungah thukhenna, gupkhiatna hong piakna cih bangte zongin ah, tua Pasian a mite tungah kilak khengiat a, a gente a kiciaptehna ahih manin ah, laibu dangte tawh kibang ngiat lo hi. Pasian hong kilakkhiat dan pen vantung mite tungtawn in ah Pasian in ah a mite hopih in ah hong kilak hi. Gentehna in ah vantung mite thum ci-in, Abraham tungah Piancil lian 18 ah, vantung mi nih Lot tungah Piancil lian 19, Gabriel mailam thupiang ding Daniel tungah gen, Michael, tua ciangin ah Gabriel in ah Mary tungah, Joseph tungah gen cih bangin ah vantung mite tungtawn in ah Pasian in ah a mite hopih hi. Vantung mite in ah Jesu thawhkik ding vai ahi zongin, Jesu van a kah khit tak ciangin ah hehnem in ah nungzuite tungah gen hi. Vantung mi in ah Philip tungah Ethiopia ulian khat a omna pulak hi. Vantung mi in ah a thongkiatna pan Peter paikhiatpih hi mate. Pasian ngiat in ah a gingkhia mite tawh hong kiho. Adam tawh kiho ngiat, Kaina tungah hopih ngiat. Na naupa hi sisan kiko hi. Noah tungah, Abraham tungah, Mosi tungah, Joshua tungah, kamsang Nathan tungah, David khialhna vai tawh kisai hopih ve maw, Samuel nihna lian 7, a neu 4 pan 16. Elijah tungah, Jeremiah te tungah Pasian ngiat in ama kam tawh, ama i a kiza, leitung mite aw zak ngiat, leitung mite i zak dingin a hopih ngiat hi. Tua tak ciang tuate bek lo in Pasian in ah a bawlsa nate tungtawn in ah mihingte hopih thei hi. Gentehna in la tungtawn in ah hopih hi. Ahih kei leh Pasian mang tungtawn hopih hi. Jacob, Joseph te, Solomon te mang tungtawn in ah hopih hi. Mipilte mang sungah Herod ngaihsut hoih lote a mang tungtawn hopih hi. Tua tak ciang Pasian vision tungtawn in ah mang le vision kibang lo hi. Mang cih tak ciang ah ihmut sung laitaka Pasian hopihna in, vision cih tak ciang zong ihmu tuan lo. Hih ci dan a om in ah, ahi zongin Kha Siangtho tawh kidim ahih kei leh tua Pasian hopihna pen a ihmu lah hi lo, a taktak lah hi lo. Tua Pasian vangliatna sungah om in Pasian hoihnate mu in, tua pen vision kici in. Ei lai-ah bel a tuamtuam hong kilet in ah, Manglai Siangtho sungah vision a kici khempeuh pen ei lai-ah mang a cih hun lah om ei. Tua khit tak ciangin ah mangmu, mangmat, holimna cih khawng a tuamtuam kigelh in, a yang Manglai Siangtho sungah vision le dream pen khen sitset hi. Gentehna in ah Jacob in ah Bethel ah tua tengah mang ci mate. Anga Jacob pen a vision tungtawn Egypt ah pai ding Topa in sawl hi, Piancil lian 46 a neu 2. David in a vision tungtawn Pasian thukhen dan dingte mu hi. Isaiah in a vision tungtawn Pasian sianthona mu hi. Daniel in Gentile kumpite hong khantoh zia ding a vision ah mu hi. Daniel Khazih vangliatna ding a vision tungtawn mukhol hi. Paul in Jesu vangliatna a vision panin mu a, vanthuap thumna dong ah kahto ci hi. I Johan in vision tungtawn Mangmuhna bu hong gelhkhia hi. Tampi tak gen ding om lai. I Lai Siangtho pen Pasian ngiat in a hopih, a vantung mite zang, a bawlsa nate zang, amah mah in hopih ngiat, tuate a kigelhna ahih manin ah lai dangte tawh a kibat theih lohna tua hang hi. Kamsang ci-in ah nang na gelh tawm ding pawlkhatte tawh zong kibang dek lo ding hi. Maw. A nihna Lai Siangtho a tuam nek, a tuam ngiat ahihna, the uniqueness ahihna pen Pasian humhuam, Pasian humop, God's breath, Pasian hu hi ngiat hi ci mawk ahi ve. I Lai Siangtho simna ah Timote nihna a lian 3 neu 16na, God's breath ci ngiat hi. Pasian humop a thupitna pen, Lai Siangtho Pasian humop i cihna a khiatna bang hiam cih leh khelhna om lo cihna hi. Khelhna khat zong om lo. Pasian humop a khiatna ah hih Lai Siangtho pen theih nop mahmah hi, theih baih mahmah hi cihna hi lo hi. I theih zawh loh ding, a telhak mahmah ding thu zong om veve hi. Tua pen Kha Siangtho huhna ngen a thu i nget ding ahi hi. Pasian humop cihna sungah ka gensa mah bangin Pasian in ah ama thute zong, leitung thute zong, Satan thute zong, thu khempeuh gelh dinga Pasian hoih a sak khempeuh pen vantung kammal zang lo hi. Vantung pilna tawh gelhsak tuan lo hi. Laigelhpa i gelh dandan, ama siam dandan, a humhuam mah hi. Gentehna, Peter pen a pilna sen sang lo lo ahi ve. A zicin sang lo lo, educated mi hi lo. Ahi hanga amah a pilna a san loh zenzen ah ama gelh theih bangbang a gelh pen Pasian in sathau nilhin a humhuam lel hi. Sawltak Paul uh pen a pilna sang lo mahmah in ama gelhte pen thuthuk thei lo mahmah in telhak mahmah hi ve. Peter nihna sanggampa Paul i laigelhte pen theihhak mahmah, telhak mahmah a sim ahih manin ah na telzawhna ding thu na ngen un. Ci ta ngial hi. Paul uh in zong theihhak mahmah hi ci maw, Peter zong theihhak mahmah hi ci. Ka gen nopna bang, Pasian humhuam a cih tak ciang tua laigelh mite i siamna bangbang zang lel hi. David ahih leh David ama siamna zang lel. Daniel in ama siamna zang lel, amau siamna dungzui in zang ahih manin ah i Lai Siangtho pen a grammar paizia kikim het lo hi. A quality kikim het lo. A ngah amau siamna bangbang zang ahih manin ah vantung kammal, vantung degree va lak khit tak ciangin Lai Siangtho gelh ding cih dan in ah a pai hi lo hi cih ka cih nopna hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho um veve napi pawlkhatte upna kilamdang i cih pen, pawlkhatte in pen gospel sungah Jesu kammal teng bek Lai Siangtho humop hi ding hi a ci om ahi ve. A sana kigelh teng bek, a dangte pen humop hi kei ci. Pasian in ah Mosi tungah thukham a piak 10 teng bek Pasian humop hi ding hi, a dangte bel hi lo ding hi a ci om hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah hih teng gelh in, hih teng na gelh ding hi a cih teng bek Pasian humop hi ci uh ahih manin Lai Siangtho khempeuh Pasian humop dingin ah sang zo lo uh ahih manin ah upna tampi, upna kilamdanna hong omna tua hang ahi hi. Hiah i sanggam RC te gen zel ni in ah amau tungtawn a Christian a kaka, ci mai ni, Protestant a piang hi in ah. Amau zong nakpi taka thu upna le Christian church and state bang a gawmkhawm uh in, a picing mahmah vaihawmna a nei uh hi in ah. Amau bang ci gen uh hiam cih leh, Lai Siangtho pen Pasian humop hi kei in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho pen thugenpa in a gen khit tak ciangin tua a thugen tungtawn a mite kikhel ahih manin ah a thugen pen Pasian humop hi zaw hi. Hih Lai Siangtho sungah Pasian humop zong kihel hi ci uh hi. The Bible contains the word of God. Hih Lai Siangtho sungah Pasian humop kihel hi ci. Tua bang hi mawk leh Lai Siangtho doctrine hih sungah booklet khat gelh ka hi ve. Hih ka booklet gelhna sungah Lai Siangtho tang tampi tak kihel hi. Sanggam RC te gen dan in ah gen ni ci leng, my booklet contains the word of God. Man hi. Hih sungah Lai Siangtho tampi tak kilaih ciang a, ahi zongin kei booklet le Lai Siangtho pen kibang thei lo hi. Bang hang hiam cih leh, all scripture is inspired by God. Lai Siangtho khempeuh a cihna sungah Piancil pan Mangmuhna dong kihel hi ci-in ah i um hi. Ka um a, i um a, i um khial kei ding hi. Tua ahih manin dictation hi loin, pawlkhatte in kha lama i phattuamna bek Pasian humop hi ci-in, tua zong hi lo. Pasian humop cih tak ciangin ah Satan zong a kigelhna om hi. Tualthahna, numei tawh mawhna, khelhna, bulom tam a thu khempeuh kihel hi. Tua khempeuh pen a vekin ah thuman thutak hi i cih theihna pen Pasian humopna a khiatna hi. A telsiam nen Topa'n a thakin na hong sem ta hen. Pasian humop i cih tak ciangin ah kitukalh ngei lo. Behlap theih zong hi lo. Paihkhiat theih zong hi lo. Puahgawp ding zong hi lo. Hawmthawh ding zong hi lo. Vantung mite kammal kizang lo. Amau siamna ciat kizang. Laigelhte siamna kizang. Thuaksa bel bei lo. Mun khatkhat na tel zawh kei leh thu deihtaka ngen ding, Topa hong hilh in ci ding hi. Lai Siangtho pen a dang tawh kibat het lohna khat kong gen nopna lai-ah illumination. Hong telsak, hong telsiangsak, vakna hong pia in, lungsim vakna hong pia in, tua tungtawna kitel pan. Peter te, James te, nungzuipite, Lai Siangtho thei mahmah uh hi. Mosi thukhamte thei mahmah uh hi. Ahi zong Jesu tel zo lo uh hi. Jesu a sih masiah. I Lai Siangtho simna Luka lian 24, a neu 45na, Jesu in Lai Siangtho a theihna ding amaute lungsim honsak a, illumination. Hong theisiamsak om kei leh, doctorate, PhD, THD, a thuap nih thuap thum i ngah phial zong, Kha Siangtho in hong theihsak kei leh Lai Siangtho deihna a kithei zo ding hi tuan lo hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho pen laibu dang tawh kibat vet lohna pen hong theisak Kha Siangtho a kisapna hi bilbel leuleu hi. Tua in ah khat ka gen nop lai-ah, Lai Siangtho pen den a i cih ka gen, a masa lamah ka gen mah bangin ah, leitung laibu lakah a lui penpen, a kigelh zawh sawt penpen ahi hi. Tun kei bang kum 50 cimtak pha nai lo. Kei khan sungah hong ci se leng mong pa pe pau pak ning in ah, khettong saka a ci uh, idiom word, Mangten idiom a cihte pawl, slang a cihte pawl uh. Kei kum 40 hun sungah, kum 10 ka phak laitaka tua lai khettong, tua lai hun dungzui-a pau ki-uk mahmah, ciamnuih ki-uk mahmah hon khat om ahi ve. Kum 20 ka phak cianga tuate bel khanglui vaita kici-in, a tua lai hun pau, slang pau, idiom pau pawlkhat kizang to. Kum 30 ka phak cianga, kum 20 ka phak laite zong kizang nuam nawn lo in ah, nidang bang ko hun lai kizang phadeuh pen zaw aw, cih khawng hi in. Tua lai khettong saka ahi ve. Tun zaw aw i ciang a khiatna zong om nawn lo ve, mate kuaman zong thei lo. Nuihzakna ding bang kuamah a nuih zong za nawn lo. Tu lai hun hi nawn lo. Lai Siangtho pen a lamdan dan, tuma kum 3000, kum 4000 lai phial, Mosi te hun bang ci leng kum 4000 lai phial a, amau hun lai-a kammal kizangte tawh kigelh in, a yang a kammal pen luisuah tuan lo ahi ve. Tuma hu kum 2000 lai-a sawltakte kammal tua lai khettong saka, tua lai-a slang idiomte a kizang pen tu donga luisuah tuan lo ahi, khanglui vaita kei cih om tuan lo. Tua pen Pasian humopna. Ama, the living word of God, the spoken word of God, the written word of God i cihcihna tua hang hi. Ama hong hopihna ahih manin ah i simsa mah simsim leng i lungsim hong thaksuah semsem in, i ngaihsa mah ngai kikkik leng nosuah semsem a, i Lai Siangtho le laibu dangte a kibat theih het lohna tua hang hi. Pilna zonna, khantohna ding kha peuhpeuh zonna ah a dangte khempeuh nusia in Lai Siangtho bulphuh in, Lai Siangtho tawh nungta in, Lai Siangtho sungah pilna sin in, Lai Siangtho bang sangkah leng phiatlan penpen, shortcut penpen in hih Lai Siangtho sungah pilna, leitung vantung philosophy, theology a bucingin ah om hi cih pen ka gen phapha nuam hi. A ban a gen ni in ah Lai Siangtho khiat dan ding. Dena gen mahmah, upna tampi a pian theihna pen Lai Siangtho khiat dan kibang lo. Ahih leh a kibang lo tampi gen man nawn lo ding ahih manin ah Lai Siangtho i khiat dan ding tuni in ah kong deihsak a, nam li in ah gen nuam hang. Khatna, literal, ahi bang lian a um thei ding. Na khempeuh pen kha thu a la khin lo ding. Pasian in ah Adam hopih hi i cih leh, aw, pom thei pah ding. Tua hopih hi a cih pen deihna a neih man hi inteh, taktak hi khol kenteh. Pawlkhat in Jesu pen singlamteh tungah a sih pen, a Jesu pen Pasian hi lel in ah, na zong sa taktak ken cin, amah kitayoh sawng hi lel, acting hi lel in, na sa tuan kenteh ci. Nang le kei mawhna tanga Jesu si in ah bawlsiatna khempeuh a thuak pen um thei ding, literal interpretation. Ang tua bek kingah lo. Grammatical relationship ci in ah, bangbang ahi zong den ah amau siamna dungzui a gelh uh i cihte sap hangin ah, a grammar dungzui in ah i et kisam hi. Bang hang hiam cih leh Pasian thu thuthuk a kicing thu manpha ahihna hang hi. Tua khit tak ciangin ah historical context. David in ah, Topa pen tu bang hong cingpa hi a, bangmah kitangsam kei ding hi, a cih pen bangci dinmun ah a om laitak, kumpi a sep khin maw, kumpi a sep mah maw, ama historical context pen i theih kei leh tua Lai Siangtho kiletkhial thei, a deihna a man lo a kila thei. Jesu in a Olive mual tungah kam vaikhak hi. A vaikhak pen vankah ma deuh a mual tungah a vaikhak hi in ah, note kilehkik unla Kha Siangtho ngak un cin, tua Kha Siangtho a ngak lam, Kha Siangtho a ngak khit tak ciang a, Kha Siangtho ngah in, Kha Siangtho a ngah khit tak ciang a thugen ngaihsun loin, ama historical context i ngaihsut kei leh, Lai Siangtho hi ci-in ah, Lai Siangtho khempeuh pen tu laitak a ding hoih maw, etsakna maw cih zong ama historical context kisam hi. Gentehna, Pasian in Noah tungah nang le na innkuanpihte na suahtak theihna dingin ah tembaw bawl in ci. Lai Siangtho sungah om hi. Lai Siangtho sungah om ahih ciang zui pah ning cin, tu-in ah tembaw bawl leng i suakta dia, suakta lo bek tham loin ah, tua tembaw i bawlna dia i neih le lam khempeuh in la daih lo lai dingin a lungkham a, a tawpna gui awk kha phial ding ve maw? A historical context kisam hi. Literacy context. Literacy context cih tak ciangin ah, a lian khat gentehna in ah, Johan a lian 3. Johan lian 3 a masa lamah Jesu le Nicodemus a kihona om ahi ve. Tua khit tak ciangah tua mihing tapa pen dalgul tawh a kibatna kigensuk hi. Ama context a lian khatna, a lian nihna a vek a kizomkhawm thute zong om thei in ah, a yang tua, ama i a lian khat sung nangawn ah zong a lian khat khempeuh pen bel a khiatna kibang ding i cih zong om thei pah khin tuan lo, literal i cih teuta zong a, ama literacy context a khawk omzia tawh a khiatna ngaihsut ding pawlkhat om hi. Gentehna hong gen ning in ah, Johan a lian 4 a neu 7 pan 15 ciang gentehna in la ni. Tui le thu tawh kisai. Tui pen, tuiphumna a nialten tua tui cih pen thu cihna hi, Pasian thu cihna hi ci. Hi khin lo hi. Tui, Lai Siangtho sungah tui khempeuh tui cihna hi khin lo in ah, Lai Siangtho sungah thu khempeuh thu cihna hi khin lo in ah, ama i literacy context, historical context, grammatical relationship le literal tawh i etkhop kei leh, Jesu in ah Samaria numei kiangah pai in ah, tua laitak a nungzuite khat zong om lo, Jesu bek. Numeinu zong numei bek. Numeinu tui tawi dingah hong pai pen, tui ka dawn theihna dingin ah hong pia in ci. Tua tengah Jesu in tui ka dawn theihna ding a cih pen thu hi lo in ah tui taktak hi. Bang hang, Samaria numeinu pen tui tawi ding hong pai in ah tuikhuk a kimu in tui hong pia in ci. Deihna bel nei. Tua Samaria numeinu i tel dinga a nget hi in tui taktak. Samaria numeinu pen mihai hi lo ahih tak cianga, nang Judah mi, Jews mi khat hi in ah, kei Samaria nu tung pana tui dawn ding nong nget pen a ngeina hi lo ahih manin ah bang hang ngen thei na hiam ci. Jesu in ah a dawnkikna, tui hong ngenpa thei taktak hi lecin, ama tungah tui na ngen zaw ding hi. Nuntakna tui hong pia theipa, nuntak tawntungna tui hong pia theipa ahih lam thei lecin, tuapa tungah na ngen zaw ding hi, ci hi. Tua mun sanah tui a cih pen tuikhuk sungah tui hi lo in ah Pasian thu a genna hi. Tui veve a khiatna tua tangah kibang lo hi. Tua leh Samaria numeinu in ah Pasian thu peuhmah ngaihsun, amau kikal a muh teng lian bek ngaihsun ahih manin ah, nang tuikhuk pen Jacob tuikhuk a thuk mahmah khat hi in, tui tawisukna ding khau la nei lo. Bang hangin ah tui hong pia thei ding na hiam ci. Tua gen tak ciangah Pasian thu a gen, a deih nai lo, Samaria numeinu in ah tua tui taktak mah gen ahi ve. Hih mun sanah sau ka gen hangin ah, a lian 1 sung bek mah hi. Zawng a lian 4na sung bek mah hi. Ahi hang Pasian thu le tui, tui nih a gen uh hangin ah, khat in tui taktak a gen hi a, khat in Pasian thu a gen hi. Ahi zongin Lai Siangtho sungah tui pen, ei tui taktak maw, Pasian thu a genna maw cih pen a Lai Siangtho tang hoih tak sim leng a khiatna kilang pah hi. Tua tui pen, tua tui a kigen pen Pasian thu hi cih a deihna ahih leh a nuai a sianpiah lianlian hi. Tua ahih manin ah lungkak theih ding nam hi lo hi cih ka gen nopna hi. Tua ahih manin ah pawlpi tampi, upna tampi a pian theihna, sang khat panin ah, Lai Siangtho sang hong man khat peuh in ah a gen ciang a dang gen dan tawh kibat lohna bang hang hiam cih leh Lai Siangtho khiat dan ahi hi. Tua hi leh den a i gensa mah bangin Lai Siangtho kicing khin ta hi. Lai Siangtho pen Thuciam Lui ei behlap thei hi lo, bu 39. Lai Siangtho Thak bu 27, en behlap thei nawn lo. Lai Siangtho kicing khin ta. Mangmuhna lian 2, 22, a neu 28, 29 i sim tak ciangin ah, hih sunga a kigelh khempeuh panin ah a lakhia a om a leh, hih kamsang laibu sungah kigelh hamsiatna khempeuh ama tungah tung ta hen, ci a mun hong sim ning ei. Keimah Johan in hih laibu sungah a kigelh thu a za mi khempeuh ka hong hilhkholh nopna panin, a thu a behlap na om uh leh Pasian in zong hih laibu sungah a kigelh gimnate note tungah hong behlap ding a, hih laibu sungah a kigelh thute a hemkhia na om uh leh Pasian in zong hih laibu sungah a kigelh nuntakna singgah le khuapi siangtho sungah na ngah ding uh hamphatnate note kiang panin hong hepkhiatsak ding hi. Gupkhiatna bang ngah khin zawzen mate. A yang na thugen pen hih tawh kilumlet na gen khak leh na ngahsa gupkhiatna hong hepkhiatsak ding a cihna hi ve. Tua hi-in ah Lai Siangtho kicing khin ta ahih manin ah thu i hilh tak ciang, Pasian thu i hilh tak ciang, gupkhiatna thu i hilh tak ciangin ah hih sungah tawh a kilehbulhin gen theih hi lo hi. Lai Siangtho sungah kicingin a om khin hi. Tulai upna tampi tak om kha inteh. Upna tuamtuam, upna lian, upna neu, upna picing cih mah zong om tuamtuam, om thei phial mah inteh. Ahi zong ute naute aw, gupkhiatna a hun zui-in om a, tulaitak pawlpi upna ahih leh hih Lai Siangtho sunga sawltakte upna tawh a kibang bek gupna ngahna ding hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho kicing khin ta ahih manin ah. Tulaitakin ah thusuak kamsang nei cih mah, tua in Mangmu in ci-in i sanggam tuni a min hoh gen mai dih, gen dah mai ni ngei mate. Mangmu in tua a mangmuhna khempeuh pen Lai Siangtho sanga Pasian humop dana ngaihsun zaw inah a pawlpi bang piangkhia bang om liang mate, a pawlpi min gen dah mai ning e. Lai Siangtho sanga, hih Lai Siangtho sung sanga upzawk, kingakzawkna i neih a leh mangmuhna dena i simna ken thuak ngamngap lo hing, kuaman thuak zo lo ding hiang. Tulai pawlpi kimakaihna zong Lai Siangtho tawh a kituak kimakaihna kisam hi. Lai Siangtho tawh a kituak kihilh ding kisam hi. Tua ahih maninah a tawpna ka gen nop bang hiam cih leh ute naute, Lai Siangtho i cih pen Khristian a simmawh, Khristian bei dinga a hanciam kumpi tampi tak leitungah khangkhia hi. Tuate inah thu um mite bek bawlsia loin Lai Siangtho a bei siangna ding zong kumpi tampi tak hanciam hi. Ahi zong Jesu in a gen mah bangin leitung vantung a mangthang ding hi, ka thu ahih leh zot khat, a mal neu khat nangawn zong a mangthang kei ding cih mah banginah Pasian inah ama kammal kemcing inah gum inah om hi. Pasian humop Lai Siangtho i cih pen original ahi hi. Hih hi lo hi. Hih sungah a kigelhkhial om kha thei ding hi. A kisukhial om thei ding hi. A kibehlap zong om kha thei inteh. Ahi hang hih i tawi Lai Siangtho sungah Pasian nang le kei hong hopihna ding, aman ama thu kemcing ahih maninah ama thuman thutak pen ki-imcip zo lo hi. Kiselcip zo lo ahih maninah kuakua inah Lai Siangtho behlap nuamin puahpha nuam om phial zong thuman thutak a mit zo zah dong dinga a gualzo kuamah leitungah khangkhia nai lo hi. Lai Siangtho a beisak dinginah thu um lo mite pianga beisak cih thadah thu um mite kibehlap semsem hi. Tulaitak sanggampa Pasian nasem, unaupa ci ni, David Lah thongkia hi. Kawlgamah Jesu upna hanga thongkia a masa pen amah hi lo hi. Thong sungah a si, a si ngiat, ama i puante bang a kila Reverend Cin Za Suante a va la ngiat, kei bang ka theih om hi. U Saw Maung hun laitakin Saw Maung mai-ah kumpi, galkap kumpi a khauh mahmah laitakin na pianthak ding ahi, Jesu honpa gumpa ding na san ding cinah a maitangah thugen bang kei bang ka theih om hi. Ka theih, ka gen khak loh tampi tak om lai ding hi. Ka gen nop bang sanggampa David Lah ding na thu ngetsak ding hiam? I Kawlgamah Pasian nasemte kiman ziahziah lehang Kawlte lakah khanlawhna om ding hi. Gupkhiatna thu tangko dinga missionary a kuankhia, Topa aw, kum 2021 cianginah missionary ka kuan ding hi. Ka kuana kipat inn lam a ciah nawn lo ding, a si dinginah ka kuan ding cin a kia bangzah hiam khat Kawlgam om leng i Kawlgam a khanlawhna om pan ding hi. Ka gen nop bang Lai Siangtho pen thu um lo mite a beina ding hanciam hi. Bei dek suai lo tam semsem, version bang tam lo liang i lungmang kham liang. Thu umsa mite sung nangawn hong piangthak kici Lai Siangtho a behlap hon khat om hi. Lai Siangtho a puahpha gawp pawlkhat om hi. Tua tungah thugen ding nang le kei hi kei a, Pasian bek ahi a. Ahi hang thuman thutak a ki-imcip zo lo. Pasian ama thuman thutak gum ahih maninah tuni dong ama thuman thutak kisel zo lo a, Topan nang le kei hong hopihna ding hih Lai Siangtho Pasian in a thupha pia mahmah hi cih pen ka gen nuam hi. Lai Siangtho let khempeuh Topan a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Malkhat malnih a khial khawng ei a dangten gensen huam in, ei a khial ding zong kipan ngam nai lo hi hang. Lai Siangtho a teite a gim a tawlna uh, Mar Lai Siangtho a gelhpa interview ka simna ah, Piancil pan Mangmuhna dong khedan tawh a khut tawh a gelh pen nga vei sinsen gelh hi ci hi. Mar Lai Siangtho a letpan, nang na khut tawh gelh gen loh, Piancil pan Mangmuhna dong a vekin na sim nai na khat vei? Sim nai lo zong om ding hi hang. Ka gen nopna bang, i mai-ah i tawi Lai Siangtho pen it huai hi. Ei pau tawh i mai-ah om in ah, ei pau tawh Pasian hopih ahih manin, ei pau tawh i sim deih pen hampha lua mahmah hi hang. Tua ahih manin ah thuman thutak a kiselsim zo lo, a ki-imcip thei lo tua thuman thutak pen nang le keimah Topa in hong hopih theih bangzah tak hampha i hi hiam? Thu ngen khawm ni. Halleluiah, Topa, tuni takin ah nangma i thuman thutak, a nungta nangma thu, hopihna nangma i kammal, a kigelh nangma i kammal, nangma thu ci-in ah Topa, ka pulak khia hi. Topa, a kicing nangma thuman thutak, nangma kammalte a kicing lo kammal tawh ka pulak khia a, paubanna a om het lo, siamna kicing lo paubanna a om kammal tawh ka pulak khia a, ka kammal pan zong Topa ka khelhkhak tampi tak zong om kha thei ding hi. Hong maisak in, na hehpihna kong ngen hi. Himahleh Topa Pasian aw, tuni-in ah hih zah, hih nangma thuman thutak ci-a nangma Lai Siangtho it ngiat a, nangmah kong up semsemna ding uh, siate ka it semsemna ding uh, upate ka it semsemna ding uh, pawlpi mite ka it semsemna ding uh, khamangthangte ka vei semsemna ding un, nangma Lai Siangtho, nangma thuman thutakte ka lungtang sung uah a thakin ah khauh takin ah Topa khaici hong tuh in ci-in na hehpihna kong ngen hi. Tuni taka nangma thuman thutak, nangma kammal ka pulak khempeuhte thupha hong piaksak in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen hi. Amen. Lungdam, Topa in a za a mimal khat ciat thupha hong pia hen la, zing nitak tak ciangin ah online cialpi zawhbawlna i nei ding a, review and talk show, tua i gen khempeuhte review na, talk show na nei dingin ah, nakpi takin kiginna i nei a, tua dingin zong a kuamah ciat hun pha tokhawm ding, zangkhawm dingin ah Jesu Khazih min tawh hong zawn phapha ing. Topa in i omna ciat ah thupha hong pia kim ta hen. Amen.